Léif Kolleeginnen a Kolleegen, et ass Wahlkampf. An dat ass ëmmer de Moment, wou d'Parteien drun denken, dass et dach do e Problem mat der Wunnengspolitik gëtt. All 5 Joer stellt d'Politik fest, dass näischt geschitt ass, ausser dass de Problem méi grouss ginn ass. De Mangel u Wunnraum ass méi grouss ginn, et feelen iwwer 30.000 Wunnengen an et ginn der all Joer 3.500 méi, déi feelen. D'Aarmut a Verbindung mam Logement ass méi grouss ginn. D'Leit bezuelen en ëmmer méi héijen Deel vun hirer Pai fir Wunnraum. D'Leit ginn ausernee gedriwwen, well just nach déi Räichst sech e Liewen am Land leeschte kënnen. Fir eis ass d'Wunnengspolitik net ee vu ville Punkten, déi een am Wahlkampf ernimme muss, mee d'Chance, eis Virstellunge vun engem gerechte Lëtzebuerg gräifbar ze maachen. Mir wëllen iwwer d'Wunnengspolitik d'Land veränneren, eng Alternativ opzeechnen an et fir jiddereen liewenswäert maachen. Mir wëllen, dass d'Leit e kuerze Wee vun doheem op d'Aarbecht hunn an doduerch méi Zäit hunn, dass d'Autobunnen entlaascht amplaz erweidert ginn an d'Leit e liewege Quartier hunn, fir ze wunnen. Dofir wëlle mir massiv an ëffentlech Wunnengsbau investéieren, amplaz de Wunnengsbau de private Promoteuren z'iwwerloossen. Mir wëlle verhënneren, datt weiderhi vill ze vill Terrainen brooch leien an Haiser eidel stinn. Vill ze besëtzen heescht och eng grouss Verantwortung ze droen. D'Tax op Bauterrainen an eidelstoend Haiser soll endlech erhuewe ginn an d'Proprietären dozou verpflicht, iwwert eng ëffentlech Immobilienagence hir Haiser an d'Locatioun ze ginn an hir Terrainen ze bebauen. Mir wëllen e Land, dat net haaptsächlech d'Bedürfnisser vun e puer gutt Situéierte berücksichtegt, mee d'Bedingung schaaft, dass jidderee säi Recht op Wunnen wouerhuele kann.